Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya menghabarakan, Kadin Banjarmasin menggelar Pasar Wadai di kawasan ruang terbuka hijau Kamboja di Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah. Wali Kota Banjarmasin memadahakan kepada seluruh camat diinstruksikan untuk bisa melaksanakan Pasar Wadai salawas bulan Ramadan 1443 Hijriah ini secara swadaya. Kadin Banjarmasin menggelar Pasar Wadai di kawasan ruang terbuka hijau Kamboja di Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah, kamarian Minggu 3 April 2022. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, kepada seluruh camat diinstruksikan bisa melaksanakan Pasar Wadai selawas bulan Ramadan 1443 Hijriah secara swadaya. Pelaksanaan Pasar Wadai Ramadan nang ada di kawasan RTH Kamboja wan Kampung Arab, ujar Ibnu Sina, masuk dalam Kecamatan Banjarmasin Tengah. Kemudian untuk Banjarmasin Utara dipusatkan di Mawarung Baimbai, Kecamatan Banjarmasin Timur di kawasan Westland Square wan bawah Jembatan Banua Anyar, Banjarmasin Selatan berada di halaman kantor Kecamatan Banjarmasin Selatan, sedangkan untuk Banjarmasin Barat ada di halaman kantor Kecamatan Banjarmasin Barat. Menurut Ibnu Sina, kegiatan Pasar Wadai yang dilaksanakan masing-masing kecamatan ini juga sebagai langkah menghidupkan kembali perekonomian warga di Kota Seribu Sungai ini. Pemerintah kota pun akan melakukan pemantauan wan kunjungan ke Pasar Wadai nang ada di lima kecamatan tersebut sebagai dukungan pada kegiatan UMKM wan paguyuban Pasar Wadai Ramadan lantaran sudah bisa kembali melaksanakan kegiatan di tahun 2022 ini. Ya, pertama alhamdulillah hari ini kita bisa membuka kegiatan Pasar Wadai Ramadan di Banjarmasin, yaitu pojok Pasar Ramadan yang dilaksanakan oleh Kadin Kota Banjarmasin. Dan ini untuk sesuai dengan instruksi saya juga kepada seluruh camat, Pasar Wadai tahun ini dilaksanakan per kecamatan. Jadi yang di lokasi Kamboja ini adalah skala untuk Kecamatan Banjarmasin Tengah. Ada dua, yaitu Pasar Pojok Ramadan yang ada di Taman Kamboja dan juga di Kampung Arab yang dikelola oleh Pokdarwis Karindangan Kampung Arab. Kemudian untuk Banjarmasin Utara di Mawarung Baimbai. Kemudian untuk Banjarmasin Timur itu ada dua juga, yaitu yang kemarin kita sudah resmikan, Wetland Square. Kemudian satu lagi yang di bawah, di Banua Anyar. Kemudian untuk Banjarmasin Selatan ada di halaman Kecamatan Banjarmasin Selatan. Kemudian untuk Banjarmasin Barat ada di halaman kantor Camat Banjarmasin Barat. Ini dalam rangka juga kita, apa namanya, menghidupkan ekonomi warga supaya tersebar, tidak hanya terpusat di Banjarmasin Tengah ini saja. Biasanya kan pelaksanaan Pasar Wadai Ramadan itu setiap tahun ada yang di depan Balai Kota. Yang terakhir kita laksanakan 2 tahun sebelum pandemi itu di Lapangan Kamboja ini.